bwana Ntchisi. Aha, pano mpoko imamina adimaki. Pamene tili pano. Koma tona ni nthawi imene ilili ndi imene khamu la anthu lasonkhanira pano. Mmawa sikudache. Sikudache nditu moti ndi imene muoneramu. Kuti chikoka ticho chakwera pena pake ukhoza udabwa nacho. Komabe sidabwe kwenikweni chifukwa ngase olochita zabwino. Uthenga mulimbikitsa anthu ndotani kwenikweni pa nthawi imeneyi misonkhano imayima ngati imeneyi. Nkhani ndi pa 16 September pano 2025 chisankho. Uthenga wathu umakhala umodzi. Kuti wanthu adakalembetsa. Kulembetsa kuja ni nkhani ina. Koma kuvota imakhala nkhani ina. Ndiye tiwapempha kuti mnakalembetsa koma kavoteni pa 16 ndipo vote ikayamba maseso kwa mama kenako folo kuloko kutseka pali kusiyana ndi mmene takhalira tu mbuya munde utenga umakhala umene kuti akakumbukire kutuluka mnyumba mwawo fa kutoja kulapitiriza kulamulira ndi kuti anthu anatuluka kukavota osankhala manyumba ayi kuno ku Ntchisi anthu ulimi kwambiri uli patsogolo kwambiri kuno ndi zina zimene mumalimbikitsa pa nthawi imeneyi anthu amenewa foja anthu alima mbewu zosiyanasiyana kuno olimbikire chifukwa boma ili si boma la anthu aulesi munthu aulesi nkhani imakhala yonena kuti amatukwana boma nthawi zonse anthu akuno ku Ntchisi ngolima ndipo ndi milengo yabwino imene boma lochakwera ligulira mbewu wanthu awa oloyenera kuti olimbikire kulima kuti olimbe bwino boma kwa palibe boma limene lidzatenga ndalama nkumayika m'matumba mwa anthu ndi boma lochakwera ndi boma la anthu okhama wanthu ogwira ntchito anthu mukuwalimbikitsa motani poti inu makhaso mukupita madera osiyanasiyana pali maboma osiyanasiyana amene makhala mukuwalimbikitsa imene chipani ncholimba bwanji imene kumuwalimbikitsa motani anthu umeneku tikuwalimbikitsa kuti chipani cha Congress Party mchawo tikamati tili ndi chuma timanena chipanichi ndi chuma chimene kongwaza udatisiyira chimene uchakwera ulupitiriza ndi zina zodutsa mnjira ozangoziona kuti zini za mnjira izi oli mchawo chuma chimene kongwaza udawasiyira kongwazi udatisiyira tambala okuda tepa chisankho ichichi tifuna kuti dzina la tambala okuda dzina lochakwera lisamachoke m'mitu mwa anthu anthu muwalimbikitsa motani imene munena amene mukamba zoti chizindikiro pakapaka chizindikiro cha chipani chanu cha MCP chizindikiro mtambala okuda nkhope ya munthu imatha kusintha malingana ndi mmene ojambula anachitira nkhope yochakwera anthu amayidziwa nkhope ya chilapondwa anthu amayidziwa koma ife timakhazikika kwambiri pa chizindikiro chija pande imene pagona nkhani pamene pachi chizindikiro cha mtambala wakuda wanthu ozingati chongu pamene pachi ndikuti nkhani MCP ndiye chuma chimene ongwaza udatisiyira chimenechi zitukuko president akusoti agawa madera osiyanasiyana adziko muno osayang'anira kuti kapena ndi boma lanji kapena ndi chigawo chanji kapena anthu amene mpingo wanji achipani chanji kugawa zitukuko chimodzimodzi kandi CDF zimene zitanthauzanji zimenezi umunthu wa mtsogoleri amene tili naye ine ndakhala kwa MP mbuyomu nkhani tikakhala mpalamente muja pena ngati ulire kuona mmene izitukuko zikututumphira pano koma uchakwera amachokera chigawo chapakati inde koma kuchokera chigawo chapakati sizitanthauza kuti zabwino zizikhala pano pokhapokha kupita ku Blantyre mukuona zinthu zimene zikuchitika kupita kumpoto mukuona zinthu zimene zikuchitika nkhani ndi umunthu wa mtsogoleri ine ndi regional chairman ntakhala kuti ndi mwayo wopanga zitukuko ndipanga mchigawo changa chokha chino nanga simene ndimayang'anira koma president ni kholo wa dziko lonse ndiye kuti president azangoyang'ana chigawo chimodzi walakwa koma president amene tili naye uyu ali ndi umunthu nkhani chisankho mene chetundu pali kuthamanga kwambiri nanga maboma awiri zitseka zimene Ntchisi mpaka Kasungu kuthamanga kumeneko ziteka tili ndi president watanzi amene ndi wamphamvu president wakuti akayima pamalo zimadziwika kuti payima munthu apo zimenezo zolero zikutheka ifenso tili ndi mphamvu sitifoka ikangofika nthawi yoti tichite ndale tikwanitsa pena paliponse tizungulira koma nkhani yake sikampeni tikampita kwakumbutsa anthu kuti nthawi iyi odzatuluke munjinji ndiye
tikukwanitsa tikachoka pano kupita pa Ntchisi boma pafupi apa. President zochera kudusa so mene adusa kwa uza anthu kuti akalembese voti pano mmene akuza tiye so pano haija yakwana zofuna bwanji zimene zila president aone so mene ndizofunikira kwambiri wanu amalembetsa koma takhati uwona chitsazo ngati ulendo wapitawo pafupi wanthu 900,000 soda voti chisankho chapita chichi kuononga mavoti kumeneko koma ulendo uno tapangana ineyo ngati mtsogoleri wa chipani ichi chigawo chino tapangana ndozibale wathu onse amene mukuwaona awo kuti tikatuluka simakhalanso chipani choterochi kwa president amene tikamfuna president wachitukuko president onse songamangawa tampeza ndiye tiwene tikatuluke kuti titeteze voti imeneyi utsogoleri uwu taukonda upitirire. takonza kwambiri regional chair amene ndi wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebron Chilondola kufotokozapo za chipani cha MCP kuti ayi anthu akavotera chipani cha MCP pa chisankho chimene chibwera chapa 16 September 2025 ndi mageza ndi Patrick Zebron Chilondola wapa mpando wa chipani cha MCP amene amanati akwamema anthu akavotera chipani cha MCP mwina uone madera ndi ati makamaka zituko zimene zakhazichitika mdziko muno maunduna ena ndi ena chitapo zitukuko akhali kuno kumadera hana CDF utafuruza bwanji mina amasombenya mina president aziona ina zikomo kwambiri mayeso nkhani yotu ndiyoona makamaka tikang'ana zitukuko zakuno kumidzi m'maboma CDF ija yathandiza kwambiri kwa nthawi yoyamba tinaona itachoka pa mtengo ochepa pa figa yochepa eti kufika ku 100 chakuti 1000 panopeli pa 200 zonse zachitika nthawi inoyi ndipo yathandiza kwambiri 30 miliyoni 100 miliyoni pa 5 years yokha taona kuti CDF yachoka pa kamtengo kochepa ndithu komanso zikugwirizana ndi imene economy ikuyendera komanso amene alamuliranso president apasa mpata pa 16 September pano ifika pa 500 miliyoni zomwe zithandiza kwambiri aphungu ambiri ayigwisa ntchito imene jayo chifukwa mmene tinaonera sinayang'ane kuti ndi kwa ndani aliyense kaya ndi wachipani china aphungu 193 and this time around mayeso aphungu aja kuchuluka chifukwa cha demarcation amaujeni aja 229 tsopano 229 ndi 500,000 imene akunenayo idzachita kava 500 million correction 500 million imene akunena president iyo idzachita kava koseko 229 constituencies ndipabwino kuti pamene popo ichazize modani mwina kuti pali madera kuti sanafikidwe iyayi pa mwina palena kulupita madera awo mwina ndrama imene CDF inakhalopero yoseche 200 million simagwira ntchito iyayi koma ungapereka utenga udani mwina kuti anthu adziwe ndrama imeja boma limapereka ndithu kapena president akhalopeleka kuti kwa phungu aliyense president analamula kuti ndrama ikwezedwe komanso nyumba ya malamulo inavomerezeti koma zili ndi phungu amene ali ndi nzeru kuti ndrama igwisa modani wachinyengo aoneka yekha koma aphungu ambiri kuno kulese ku Central Region monga ku Ntchisi kwachitika zinthu zambiri zitukukweti misewu ndipo nyumba za aphunzitsi ma health center mijigo ndi zina zambiri zimene misika imene zimene zimakhala zofunika ku district zachitika andi uone mmene adzadzera anthu kunoko akuyamika ndi zomwe zachitika pa 5 years iyi lero la jena achimwendo anena poyera tisanayambe kuulutsa kuti amabwera kunoko kudzachititsa misonkhano koma lero nkoyamba kutuluka anthu amene atulukira phimbi limene atuluka kuno ku Ntchisi lagometsa kwambiri akuluakulu amene wachipani cha Malawi Congress asekera jeno achimwendo chakambiri zanga chipiro posera pero president atsiweno akhelo akufika pano ndithu pa Nkhuwi Trading Center pano ndi amene akuyimira kuno ngati phungu wa chipani cha MCP amene akuyimira kuno ngati ndi shadow pali pano koma anakhazidzayang'ana Malawi apa itaima na polemekeze muime apa nzofunika bwanji kupeze kwa president kuno amene akumema anthu pa chisankho chimene chija pa 16 September mudiyang'anene ayang'anene na Malawi akuyang'anane ndizofunika kwambiri kuti president abwere kuno kudzalimbikitsa anthu akuno ku Ntchisi South. Ntchisi South Malawi Congress Party ndife tonse achakwera oti kubwera kwa president iku nkubwera udzatsendera aonenso kunena kuti ife anthu akuno ku Ntchisi South tili nawo kale a president ndipo panopo ine ndikhoza kutsimikizirani kuti voti yachakwera yatutsa kale 99% kuno ku Ntchisi South
ndi zitukuko zake zimene anthu akuziloza kuno kuchita napo CDF yakugwira ntchito kwambiri kunoko ku Ntchisi South CDF yakugwira ntchito kwambiri. Mabridge pa zaka 5 zapitazi ogwirika oneka tamanga pafupi 69. Ma school block pano tikulankhulira pano pa Kanyenda school pa Makanda pali school block ya Munyowani ya CDF Kanyenda primary school block Bawala Masangano school block ma school block ambiri amangidwa komanso kupitiliza apopo nyumba za aphunzitsi komanso kudutsirapo misewu imene tikulima ndi manja anthu kuchokera ku ndalama za CDF anthu akalima akumalandirapo kanga chefu kwambiri amene ndisuti amene akuyimira chipani cha MCP kuno ndithu ku Ntchisi South amene aulemu chilapondwa apa tapaleka president a dziko lino ayi kufika tsopano pano pa Nkhuyi Trading Center malo oyambatu a president Wilson Sokano tsiku la lero kuno ndithu ku Ntchisi lero ndi pa 26 August 2025 lachiwiri ola president akupitiriza misonkhano yoyimayima kumema wanthu kuti akawavotere pa chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September 2025 lizambiri zomwe zachitika kuno kuchafotokozera achilapondwa kuti kuno ku Ntchisi kwachita zochuluka kwambiri mbali yachitukuko kuno amakamba apo achilapondwa kuti milatho imene amanga kuno pansi pa CDF yokwana 69 komatu ndi zinthu zosiyanasiyana komanso kudzera CDF imeneyi amalizaponso misewu yosiyanasiyana mpaka kafikanso masangano kafika kupherere Chiloweto kafika Kalawatsitsi konseko misewu imeneyi ayikonzakonza mijiko ikupezekanso malo osiyanasiyana kuno zonsezo chifukwa cha ndalama tochokera ku CDF apatu a president a dziko lino Dr. Chakwera omwenso ndi president wa chipani MCP kufika tu pano pa Nkhuyi Trading Center malo oyambatu aboma la Ntchisi amenewa kuti a president ameme anthu akumbutse anthu za voti imene kubwera pa 16 September 2025 nkhani nkuwakumbutsa president anadzera momwemo adayima sopo mpano omwe amakumbutsa anthu kuti iyayi nthawi iliyakwana anthu amenewa mupite mukalembetse mayina anu mkaundula voti kuti mkhale kuti mwayi osaponya chisankho choncho pano president akudutsa soto malo omwewa wauza anthu kuwakumbutsa kuti iyayi nthawi yakwana tsopano pamsasa patazaka ziwiri zitatu kuti tsopano anthu akaponye voti pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025 a president afika pano pa Nkhuyi Trading Center pali kuimbira wanthu pano anthu ochuluka kwambiri amene afika pano afika kuimbira wanthu pano osewa akufuna kumva mfundo za chitukuko chochokera kwa president a Chakwera president wa chipani cha MCP president wa dziko la Malawi a president timakamba kuti adatenga ulamuliro umenewu chaka 2020 pomwe anakumananso ndi mavuto osiyanasiyana kolera COVID-19 ana maondo osiyanasiyana second friend ana osewa anakumana wa president pa ulamuliro zaka zimenezi koma mbali yawo president amanena kuti iwo ayesesa ndithu mavuto ali apo koma anosera anthu akhali misewu yabwino mdziko muno anthu akhali zipatala zabwino anthu akhali mabuloko abwino makamaka ana kuti sukulu ziziyenda bwino komanso aonesera anthu chakudya ngati mberenjera yavuta mabungwe osiyanasiyana ngati adodima komanso ena uthandiziranso apezeke kuti akuafika anthu amenewa ndi zakudya ndi apa president afika ndithu akuyenda pansi limodzi ndi mayi wa dziko la Madam Monica Chakwera kupereka tu moni kwa anthu osiyanasiyana kupatira mafumu pamenepo mafumu a boma la Ntchisi amene afika pano kugwirana chanza ndi president Dr. Chakwera umwe ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi kugumana nawo mafumu apo pene akulunjikatu galimoto ya mpatadenga kuti alankhule kwa anthu omwe asonkhana pano pali mlembi mkulu wa chipani cha MCP amenewa Richard Chimwendo Banda umonso nduna mang'ono umodzi ndi chikhalidwe alipo mpano pa Deus Gumba omwe ndi mkulu ona zokonza misonkhano chipani cha MCP amenewa ndi ndunanso ya zamalo ali pano ena makuluakulu ndithu osiyanasiyana aboma ali pano takhala nawo limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino imene wayambira kuno ku Ntchisi ulendo ukafika ku Kasungu wachamama anthu akumeneko kuti akukonzeka kale wachamama anthu kuchamwavi anthu akukonzeka kale kumeneko ayi apa mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akwera kale tsopano pagalimoto ya mpatadenga nawonso a president kukwera pomwe pagalimoto ya mpatadenga kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano pa Nkhuyi Trading Center kuimbira wanthu osonkhana pano pa Nkhuyi Trading Center kuti amve mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino
nkhani inu ndi yachisankho pa 6 September 2025 malo osiyanasiyana president afikemo ndithu makambaka nkulu trading center panyama Ntchisi pachisi boma kasonga trading center malo mu trading center mose wanu boma la Ntchisi asanapitiretu boma la Kasungu apa ndipekeni kwa Deus Gumba umati mkulu wakonza misokano chimene ya MCP omonso ndinaza aendetse program yonse. Watu ndani mwezoma watidzatani tidzapanga bwanji boma ndiriti ndinanena za running mate kuti ndikati Chakwera muyankha kuti mumba tiyeni 1 2 Chakwera zikomo kwambiri bwana president. Imvani kulandiridwa maulemu mamawa ngati uno half-8 pano pa Khuwi Trading Center kwa gogo akalumo. Landani ulemu mama wa fuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu wakulu wina secretary general komanso nduna yona mafumu honorable Richard Chimwendo Banda, nduna za boma akuluakulu ku National Executive Committee komanso regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebron Chilondola. Wende na lumu mkulu wa amayi mafumu athu akalumo ndi mafumu ena onse mapadera olemekezeka chitapondwa. Mmawa uno bwana president isanambe zonse mundilole napemphe abusa achimphepo kuchokera ku CCAP atitsogoze ndi pemphero. Abusa nthawi yanu zikomo kwambiri. Tiyeni tipemphere. Atate Mwana ndi Mzimu Woyera Mulungu mmodzi mwa atatu. Kummawa kuno tifuna tikuyamikeni koposaposa chifukwa cha chisomo chimene mwationetsera kuti tsiku la lero tikhoza kukhala nachonso chimwemwe pamene mtsogoleri wa dziko lino ali pamalo pano. Ulemu ndi matamando zipita kwa inu ndipo tipemphera tsopano mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti kuyamba kwathu kukhale m'dzina lanu ndipo kalikonse kamene kachitika malo ano kakatenge ulemu ndi matamando ku dzina lanu. Zikomo Mulungu wathu chifukwa mawu anu amatero kuti pamene wolungama alamulira anthu amakondwera koma pamene oyipa alamulira anthu amausa moyo. Mulungu wathu tipatseni mtendere wanu monga mmene ife tili kukhalira. Zikomo chifukwa cha magawo ochuluka amene dziko lathu lili nacho chimwemwe lili nazo zoloza kuti mtsogoleri amene mwatipatsa ali kuchita bwino. Chifukwa chake tipemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti mupitirizabe kumsunga ndi kumpatsa mphamvu kuti akhoza kutumikirana Ambuye pamene akutumikira dziko lonse la Malawi. Pamene tikuyamba zonse tikuzisiya m'dzanja lanu mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Zikomo kwambiri abusa achimphepo. Bwana president kuno tafika ndi kwa gogo kalumo ndi kumudzi ndithu lopano pali pa trading ndi matintero maulemu ndapempha gogo akalumo akulandireni ndipo anthu akukhala nawo bwanji anthu anu kuno ku Ntchisi South. Zikomo kwambiri bwana president. Poyamba tipeka ulemu kwa president athu Lazarus Chakwera komanso amayi afuko dziko la Malawi komanso DC boma lino la Ntchisi mwapadera dera ulemu wana secretary general Richard Chimwendo Banda komanso tiye senior chief Malenga komanso ndi matiye nonse kuno ku Ntchisi. President kuno ku Ntchisi kwateka lumo takulandirani ndi manja awiri ndipo pamene mulipo imvani kukoma kulita kulandirani ndipo ife ndife amodzi amene ali kusoweka nkhope yanu kuno ku Ntchisi. Timangokuva kuti muli kulowa koma lero mwabwera kuno ku Ntchisi. Tikudziwa kuti msonkhano wanu ndiwoyendayenda ine sindinankhola zinthu zambiri koma mwapadera ndimafoni thokoze pa ziliko zochepa zimene mwatipanga kuno ku Ntchisi mwalingani nthawi folikali ne zonse ndakuti khazulowa dzuwali. Pakanthawi kochepaka ndimafoni nakuti msewu wathu wa malomo Ntchisi dzaleka dowa unayi mitsinjo koma lero lino pano tikamba pano uli nkali kugwira ntchito chifukwa cha inu bwana mphamvu zanu. Msewu umene tipeza posedi apa uyenera kutha. Bwana timafonso tithokoze pa bungwe la NIF limene latithandiza kuno ku Ntchisi. Tinadziwa kuti linayamba mofowoka koma panopa latha kupereka ngongole ya ulimi komanso ya nthilira. Tikuyembekeza kuti season imene ikubwerayi ayenanso kupanga mwamphamvu. Bwana mopempha omwemo ngakhale nthawi ipitapo komabe timafoni pemphe kuti tili ndi mavuto ochepa ngati pa chipatala chathu cha Khuwi pali mavuto ya manyumba ya manesi. Ena alipo koma manesi ndi ambiri ena akhwera kumponera ena akhwera kuboma ku Ntchisi. Timafuna kuti pa nthawi imene tikudziwa kuti tikupatsani mavuto okwanira pa 16 September zaliganizirani mavuto amenewa. Chifukwa cha nthawi bwana ndikuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mmanja mwawo magogo mmanja mwawo
Bwana President, mothamangira nthawi ndipereke kwa Secretary General agwirepo ntchito ziwiri zitatu komanso akhala ndi ulemu okupemphani kuti mwalonjere anthu akhuwi kummawa ngati uno. Zikomo kwambiri Secretary General. Aliyense dzanja mwamba la Chakwera. Ntchisi kuwi dzanja mwamba. Kwacha Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Boma ndiliti. A president chachikulu kwambiri mumve kunena kuti kuno kwa kuwi ku Ntchisi mwalandiridwa ni manja awiri. Amfumu ayankhula apawa ayankhula komaliza ngati TA mwakweza kale ngati senior chief moti tikwayang'ana tsiku loti tibwere ni mafumu angapo apa tidzawadzodze. Kuno bwana mwafika kuli wanthu amene adakuyikani pa mpando. Ntchisi idakhala patsogolo kuvotera Chakwera. Tere ngati mumanga msewu uja odutsa kuja kumponera kumakwanitsa chimanga chisewu chimene chija ndinuyo chifukwa cha anthu awa. Msewu wa Malomo Ntchisi ndinuyo chifukwa cha anthu awa. Bwana tikudziwa kuti mavuto a mulimi ndi ambiri. Koma ngati mukwanitsa kugula fodya pa mtengo wabwino chifukwa anthu adakupatsani vote. Ngati mukwanitsa kugula soya pa mtengo wabwino chifukwa anthu adakupatsani vote. Tere kuno sidikayikanso kuti inu bwana muwina pa 16 September. Amene mudalembetsa takwezani manja tione. Mavoti anu amenewo. Kuno bwana amachita zatambala wakuda. Kuno amapanga zatambala wakuda. President tambala wakuda. Pungu tambala wakuda. Kansala tambala wakuda. Mwana wanu kuno wagwira ntchito zazikulu zofuna kuti dera lipite patsogolo. Wayesetsa kugwiritsa ntchito CDF kuti ipite patsogolo. Nkutheka wena ofuna olanda mpando salephera ndimene democracy imakhalira. Koma kunena zoona udzu umoneka obiriwira munthu wakhala kutali. Chitsime chimadziwika chikatani kodi chikapha. Mwana wanu kuno chilapondwa watipula ifenso ku parliament timadziwa ngati tili munthu odalirika amene amagwira ntchito modzipereka ndi ulemu chilapondwa. Mwana odzipereka kwambiri bwana. Komanso inu bwana mudziwa kuti ku parliament kuja munampatsa ntchito yoyendetsa parliament. Mamtuma madera osiyanasiyana ntchito nkumachitika zinthu nkumayenda. Lero pamene inu tikukuchongerani tikukuchonganso pachilapondwa komanso makansala. Sefas wadi yanji paja? Punju wadi. Komanso achimwene apa ndani dzina lija? Chaiso. Tsono adu auchena oposa du secretary chenu. Chena oposa secretary chenu. Ndiwapatse achilapondwa 1 minute kuti atipatse moni malo ano. Akati achilapondwa ndidzakupemphani kuti mutiyankhule. Zikomo kwambiri wa excellency. Dzanja kumwamba. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Nga ifeyo ulemu your excellency president wathu okondeka Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulemu mai wathu wafuko mai Monica Chakwera. Ulemu a secretary general komanso organizing secretary agumba amene muli pano. Ulemu gogo Kalumo ni magogo onse amene muli pano. Bwana pano tiliso nda district chairman athu abamba achibade ni district committee yonse muli pano. Mafumu athu magrupu osayiwala makansala amene tikuthamangira limodzi mogwirizana mwachimvano choninga pa mimba chamavu kuti ulendo wa 2016 pa 16 pa September 2025 tonse motsokozedwa ndinu bwana tidzadutse makansala anu nda amenewa. Pale achipano siyana koma ndisayiwalenso a regional chairman amene mwatilemekeza kwambiri kudzaponda malo ano pamodzi ndi region yonse. Landirani ulemu bwana monga mmene ananenera gogo Kalumo kuno ku Ntchisi South takulandirani ni manja yonse. Inu bwana mmene maonekera pano kumakhala kuti tsiku lililonse lili kupenyani chifukwa timapenya zinthu zimene inu mwatichitira kuno timadziwa kuti Chakwera uyu
tikapenya kasuka bridge Chakwera uyu, tikapenya kasuku block Chakwera uyu, tikapenya nyumba ya mphunzitsi Chakwera uyu, tikapenya msewu Chakwera uyu. Mumakhala kuno tsiku lililonse tere mkwabwera tere kumangukhala udzatsendera bwana. Zikomo kwambiri kuti mwatipondera pano mmawa bwana. Ntchisi South wanthu akuno amadanka kuti bwana amatipeza pano maulendo ambiri mmawa, koma titani nawo zautayi wanthu akuno aluchita plakatisi yodzagwira nkhuku tsiku lokavota. Ndiye kuti leronso adzuka mbanda kucha udzadikira Chakwera pano chifukwa muona wanthu anu abwera bwana ni chikozero kapena plakatisi ya pa 16 September bwana. Ntchisi South tunena pano ilikale pa 99% mavoti anu. Anthu ake ndi awa kuyenda m'midzimu palibenso uyaluka mbazina chifukwa aludziwa zokoma zimene inu mwatichitira bwana kuno. Komanso ifeyo kunoko ndife wopemphera, ndiye timawerenga Deuteronomy 1 verse ya 13 odanena kuti pitani m'midzi, pitani m'makwalala, kasankheni amuna okongola anzeru kuti akhale pakati panu akulamulireni wa mtundu wanu. Kodi Baibulo limanama amuna okongola anzeru a mtundu wanu bwana. Ndimafuna ndinene ichi kunena kuti ineyo ngati phungu wanu kuno anthuwa tikamacheza ndumauza mmene ndanena za 99% anthu akudziwa kuti pali wena amene afuna kutenga mpando wanu cholinga adzakhaulitse ife kuno pa mbewu zimene mutigula bwino. Akozekera kuti chimanga chimene mutigula bwino mvula ikati yagwa bwino munthu amene okolola bwino akantenga matumba 10 thumba lumatukumuka chimanga. Abwana aludziwa wanthu awa kuti wena alukozekera kuti adzatilandenso chimanga momwe amatilandira kale. Umatigula ma 150 kwacha pa kilo 200 akapita nacho numakagulitsa mitengo yokwera. Koma kuno pano bwana tikugulitsa mitengo yabwino. Vuto limene lilipo nakuti mvula inagwamo vutira m'madera mwina. Ncho chifukwa chake anthu anu awa bwana ananditumanso kuti nnenetere chimanga wena akolola koma wena sadakolole. Njala ikhalako ndipo iliko muchamachitiramu bwana utipatsa tere tilupempha pano pamaso pa Secretary General kuti mtipatsenso koma manambala achulukirepo nzalupempha anthu yawa. China bwana inu ngati president wathu ine mwana wanu kuno pali magogo amene a Secretary General anena kuti angokwezedwa akalumo mwatikwezera zikomo mwatikwezeraso achawanda zikomo kukhala senior chief ali pamaso panu tere ndimafuna mpemphe kuti magogo atithandize m'midzimu kuti zikabwera zinthu zogawazi muzikhala chilungamo. Chimene chimavuta inu mwapereka ife wana wanu tili kuno koma pokasankha mwina ife sititenga gawo timazisiya kokulokulu athu. Ndiye zimachitika kuti mtukula pa khomo lomwelo ulima misewu ya ndalama khomo lomwelo ubwera AIP khomo lomwelo ubwera zokalima khomo lomwelo matisheti yenyeneyo achipani wina ali nawo 9 wina alibe. Ndiye nimafuna nipemphe pamaso pa inu atithandize m'midzimu kuti kuzikhala chilungamo kuti dzina la Chakwera lizipitirira ukomera nanga umulu ukomeramu angasawa. A president ananipatsa 1 minute koma mumwadiyakira pa khomo pano kummawa usonkhana wanthu tere SG amakhululuka. Bwana ndimalize ndi mawu yawa kunena kuti kunoko mmene ifeyo tiufuna uchitira pa 16 September inu musakhale ni nkhawa iliyonse. Kunoko tagwirana manja pano pa khuwi pamachoka akulu anga olemekezeka opuma nkhosa kamwendo. Ndimafuna nene pano pamaso pa inu tikugwirira ntchito bwino limodzi. Ndipo ananituma kuti auza president kuti ine ngati nkhosa niuchita zachipani. Ndiye kuti zili kwangu komera pa ground chifukwa iwowo tunena pano amachoka pa tsidi apo. Bwana tilugwirira limodzi komanso center
imene idalembetsa kwambiri osati ku Ntchisi South kokha koma Ntchisi yonse ndiyo center ya Makanda. 3,800 voters adalembetsa pamenepa upambana masenta wonse muno Ntchisi. Ncho chifukwa yake tiyenera kugwira ntchito monga mmene tikugwiriramu ndi olemekezeka Nkhosa Kamwendo kuti anthu yawa tisasokoneze. Chifukwa akamati wina akokera uku anthu amasokonekera na amati kodi tigwira ziti. Koma panopo safufuzanso anthu tagwira zimodzi. A president muyende bwino zitukuko ziliko kuno siningachitenso matchula. Walankhula atenga vitukuko va kuno. Telepempho lalikulu lomwe lichanapempha kuti chimanga kuno tidiyeko koma amatikumbukira muli ndi nduna zimene tikazilankhula ife zimava. Secretary General zikoma kwambiri mawu athu tikakutulirani ngakhale kwa president palibe yamakafika. Pitirizani mtima umenewu mulutisunga kuno ku Ntchisi. Ambuye akudalitseni zikoma kwambiri. Pachichewa pali mawu amatifundako satani sapondera. Tsono andilanda kugombeza losakulwa. Bwana ichi nchikondi. Kuja ku parliament akukunyozani wanthu akukutukwanani. Munthu amene tidamudalira kuti akutetezeni adali chilapondwa. Adadzipereka kuti kandinyosedwa kanditani koma nditeteze Chakwera. Ine sanakupempheni kuti muyankhule. Ndamva uko kwabadwa ndewu zimene aulimbana okhaokha. Lero akabambe aulula. Ife timawuza kuti pita mutalika sakwanitsa oyendetsa dziko ndamabisa. Dzulo akabambe anena poyera kuti apita mutalika ali Minister of Education makoleji akangotseka dziko lonse lino. Akabambe atapita ku Minister of Foreign Affairs apita mutalika atapita ku Minister of Foreign Affairs maubale amayiko akunja ndi Malawi adaonongeka. Palibe chimene pita amakwanitsa. Mawawa akabambe atsimikiza dzulo. Tikamawuza Malawi kuti kudana Chakwera ndi sanje chabe ndi njiru chabe kwangufuna kuti mkhala anthu ankhwitsi. Tsono anthu ambozindikira dziko lonse. Anthu akubwera kwa Chakwera mounjikana. Inu kuno ku Ntchisi tiyeni olo mmodzi asatsale. Tikutiti olo mmodzi tigwirizane pangolini watunda ameneyi. 6 koloko mamawa udzuka kwa wandi kwawa mutini mutsi. Nyani samulekera munda. Aliyense wa ife akavotere Chakwera. Watipatsanso mnyamata injiniya Vilumbiko Mumba. Mnyamata kuti mavuto anu achinyamata adzitimirira. Wationetsera Chakwera kuti amakonda achinyamata. Shuka uja amasowa wayambupezeka. Chifukwa uja injiniya Vilumbiko Mumba wakafukula kucha. Zambiri zimene zikuchitika na president zuyenda bwino. Mavuto salephera koma wathu Chakwerayi tiye tigwiritsitse kuti apitirize zitukuko zimene akupanga mmudzi. Bwana nsati kuyankhula kwakoma kuima uku nkoyamba ulendo ngwa utali. Apatseni moni abale wanu akuno kwa Khuwi ku Ntchisi. Zikomo Your Excellency. Kwacha ndithokoze kwambiri abale wanga nonse kuno ukhuwi sinyo chifi wathu akalumo kuti avekedwa chifukwa adavomerezeka kale. Komanso amalenga ndi ena wonse ulemu wanu akuluakulu akuchipani achimwendo ngati Secretary General ndi wonse. Ndithokozenso ngakhale ku region alipo mpano achilondola ndi anzawo, ku district kuno achibade ndi anzawo, zikomo ankhosa amatchulaji alipo mpano. Ndiye uko kuli makandidate bathu kumeneko ochilapondwa ndi makansala komanso achitekwe wauko okuti ine wofunika nzichitaso support azangawa. Iya tithokoze kwa basi.
Antony auniseka chichewa voti chatumdani patsa 2020 ndiye imene yathandizira kuti tere msewu wa Ntchisi Malomo uja uzipitilira, ndi imene yathandizira kuti ma primary school mwathu mukhale mabuloko osiyanasiyana, ndi imene yathandizira kuti ndichite zitukuko zosiyanasiyana ngakhalenso ulimi tiuchotse pamene udalili chifukwa ulimi ndiye udaferatu kuno ku Central Region ufika pena pakuti ngakhale alimi samalandira kalikonse chifukwa cha thukuta lawo, koma lero ayamba usimba lokoma chifukwa cha mamaliketi amene aliwathandizira. Ndiye ndifuna ndithokoze kwathu kunotu mutati mufunse palibe uyu aluchita kampeni yokangana Chakwera akutsutsa zakuti zitukuko zuchitika. Palibe amene angatsutse chifukwa sikuti umboni uchokere kwa munthu wandale ayi, koma anthu aluona wokha, aluona mmene tuchitira misewu, akuona monga M1 ukuso kumsewu wa kunyanja, M5 akuona mmene tachitira misewu kumzuzu, ngakhale ku Zomba, ngakhale ku Blantyre, ngakhale mtawuni ya Lilongwe, akuona mmene tuchitira umanga nyumba za asilikali za polisi, aluona mmene tikuthandizira kuti anthu athandizike mtukula pa khomo midzimu, komanso akudziwa zimene tachita ndi aphunzitsi oposa 39,000 amene akwezedwa, anthu amankhala pa mdzimodzi, akudziwa kuti tathandiza anthu aku university anyamata wathu woti amangothandizika wochepa, koma lero tikuthandiza oposa 30,000 kuti apitirire sukulu zawo. Akudziwa zonsezi, akudziwa mmene tuchitira, umboni wake amaona wokha, koma zina zimene tiukangana kapena sakumvetsa bwino wena mwadaladala kuti asokoneza Malawi nzakuti hii mitengo yakwera, zinthu zadula. Tsono ntakuwuzani abale anga, chifukwa ine nimafuna malankhula zinthu za sitiriti pano pala abusa pano achimphepo ndiye tinkamba chilungamo. Nanga suja atipempherera nanga okondedwa, mwina kapena nditere kodi kuti zinthu zadula chifukwa nchiyani, ndipo kodi ifeyo tuchitapo chiyani, kodi zimene tuchitazo zikugwira? Mwina niyankhe mafunso atatu amenewa, tumvana kodi? Chifukwa mpofunika tizikumana nazo zinthu zimenezi maso ndi maso. Okondedwa, chinthu choyamba chimene chationekera ku Malawi kuno ni ngozi zosiyanasiyana. Madzi akaononga kukolola zakudya zija zimachepa, ndiye zinthu zikachepa mtengo umakwera. Dzuwa likapsereza chimanga m'munda, ndiye kuti chimanga chimachepa, popeza zinthu zachepa mitengo imakwera. Kuno kwathu tukamba za njala chifukwa chakuti tudziwa kuti ngakhale nyengo yapitayi anthu akolola zochepa chifukwa nyengo sidatithandize pamene kunali chiwawu ndi njala ndi dzuwa m'mindamo. Tumvana kodi? Mitengo imakwera chifukwa cha zimenezo. Chifukwa china chimene mitengo ikhoza kukwerera kwathu kuno makamaka nchakuti mafakitale amene tinkapangira zinthu zathu kuno wonse adatsekedwa. Tuchituyambiranso panopa zinthu zoti alutenga zakuina kuti zizibwera, mitengo yake imadula, zinthu zake zimadula, chifukwa situpanga tokha, tidazolowera zakuti asazitipangira niwena. Ndiye kunjako mitengo ikakwera, mwachitsanzo fetereza amene kukweza over 500%,
kuno kuti abwere sangabwere mochipa ndiye kuti wadula. Zimenezo zimapangitsa kuti mitengo ya zinthu idule. Komanso sizokhazo ayi, mabweredwe a zinthu zija kuno kwathu tere kubweretsa katundu wa nkhaninkhani mu njira yodula zimapangitsanso kuti katundu uja kuno asachipe koma akwere mtengo. Komanso pali nkhani ina ya madobadoba. Ndiye madobadoba nawonso akangoganizira chifukwa choti afuna apeze ndalama za nkhaninkhani amakweza mitengo daladala tsiku ntsiku ni cholinga chakuti inuyo kuno muzidandaula, inuyo kuno muzilira, muzinena kuti ayi Chakwera sali bwino. Tsono kodi ntafusa nkhani ya ngozi kaya madzi wasefukira wakokolola zakudya kwina kapena dzuwa lakula chakudya chaumira m'munda chosa kololedwa bwino, kodi tinene kuti Chakwera? Mitengo ya zinthu ikakwera kunjako kodi tinene kuti Chakwera? Kodi amene anaononga mafakitole kwathu kuno nkumagulitsa zinthu zimenezi nkumanena kuti basi kuno aliyense asakhalenso ndi mphamvu yodzikonzera madimaki wonse nkuferatu, kodi adali Chakwera? Kodi amene amakhala timaupo tosiyanasiyana nkumaona kuti zinthuzi kuti anthu adandaule kochuluka m'midzimu, anthu azidandaula mitengo ya zinthu ngakhale shuga amene, kodi Chakwera? Tamverani tsono, chifukwa chimodzi chimene ndatengera engineer Vitumbuke Mumba kuti akhale running mate wanga nchimenechi, chifukwa zina za madobadobazi wayamba uzivumbulutsa ndiye shuga wena amabisa dala kuti zikachepa zopezekazo zizikula mtengo, wena simenti imene zachitadala zomangamanga zija anthu akadandaula mitengo ikwere, wena kumabisa mafuta amene woti mafuta tayesa kubweretsa kuno koma kumango zuzana Malawi. Mtima umenewu si mtima wokonda dziko ayi, koma mtima wofuna kuti zanga bora ziniendere zanu zonse zilibe ntchito. Mafuta takangokwera mtengo ngakhale kuno kukhuwi anthu amamva kuvuta kwake chifukwa mmasitolomu zimayendera nanso ndi zimenezi. Mundimvetsa kodi? Inetu nafuna nime ipomepa chifukwa nimafuna muzidziwa bwinobwino nkhanizi nthawi zina silifotokozerana moona mtima, ndiye wena akhozobwera kuno wena uluyenda bilobilo kachidzulo kumakuuzani zinthu kuti ayi koma Chakwera sali bwino. Tsono chimene tachitapo ife nchiyani pa zinthu zimenezi? Nafusa mafuso atatu. Nchifukwa chani zinthu zikukwera? Ifeyo tuchitapo chiyani? Kodi zimene tuchitazo zikugwira ntchito? Ndikhoza kutsimikizirani okondedwa kuti zimene ife tikuchita nzakuti tiyambenso kugwira ntchito kuno molimbika. Mafakitale tiyambe wathu teredayamba kale fakitale tikukonza kusalima yaferereza, ndiye kuti zizikhala zochipa kuno kwathu. Mundimvetsa kodi? Ifeyo tikuchita zinthu zakuti angakhale katundu kunjako akudula mtengo, koma pobweretsa kuno tibweretse mu njira yochipa. Mwina mdavapo kuti njanjetu tikukonza ku Malawi zimene zidalekedwa wosakonzedwa zaka 40 upitirira, wena tere msinkhu wanuwu wosadziwa kuti njanje imakhala bwanji. Zayamba kale kubweretsa katundu kuti zinthuzo zibwere kuno mochipa. Kodi tuchitapo chiyani? Ife tikuonetsetsa kuti madobadoba asachuluke pakatipa, katundu kuti akupezena asamadutse mwa anthu teni, aliyense akonjezapo kamtengo kake pamwambapo. Tufuna kuti tigule katundu, ndipo tayamba kale kugula katundu, malamulo tidasintha kale. Kugula katundu kwa amene amakonzawo kuti abwerenso kuno pa mtengo wochipira. Ndiye kani njanje misewu tukonzayi nkutiso zinthu ziziyenda mwachangu, chifukwa ni misewu yolimba palibe angatsutse
kuti chitukuko tachita ife chitukuko cholimba ndi chokhalitsa kuposanso maboma wese mbuyoku kuyambira 1994. Palibe akutsutsa zimenezi koma iyayi koma mitengo yosili bwino. Ife tikuyankha pa zimenezo kuti tionetsetse kuti Amalawi athandizika. Pano patakunena kuti mitengo ya zinthu ngakhale mu Africa muno Malawi ali mmodzi wa maiko 10 amene mitengo ya zinthu yakwera chifukwa cha zananena zija. So sikuno kokha. Ndiye ndifuna inu mudziwenso kuti tikamachita zinthu mwadaladala kuti icho tiye tikoze motere ichi tikoze motere. Amalawi muzidziwanso zifukwa tuchitira zimenezi. Tere kupanopa achinyamata nonse nkulankhuleni moona mtima. Virumbiko mumba kuyimirira nonse ino achinyamata. Manifesto yathu sekta iliyonse manifesto imeneyo yokhudzana ndikayendetsedwe ka zinthu zimene tili kuona mtsogolomo zilukhudza ino achinyamata kuti muthandizike. Ndiye kuti nifija tsopano ikhale banki yake inuyo muthandizike mulandire zimene muyenera kukhala nazo. Ngakhale ulimi wa mthirira mtimadambo vula ikachepa tiwalimbikitsanso kuti apitirize zimenezo kuti anthu akhoza kumalima kangapo pa chaka. Tufuna kuti ino achinyamata tima business tanu tija tithandizike kampamba kakuti ngakhale pa trading center ngati pano muthandizikenso. Tikufuna dziko lakuti liyendetsedwe mwa chilungamo zachuma izi zikukonzeka zamba kale kuonetsanso zipatso zake kuti zikukonzeka. Akabwera kapena ino amayi mukhoza kuchitira umboni mwana mkapita naye kuti alandire jekeseni kapena wakatemera wakuti kathupi ka matentha wati. Ndiye wina akuuzeni kuti apo peza thupi lutentha sizugwira. Ndiye kuti muphetsa mwana mkapanda kumpatsa katemera wofunikira uja. Panopa thupi lathu lakhala ngati latentha zikukhala ngati zuluvuta koma voti yanu ija idali ngati mbewu imene tidabzala 2020. Ndiye takhala tuthilira mbewu imene mtengo uja wakwera wakula tsopano ndiye tifuna tizidya zipatso zake panopa. Nchifukwa chake mwamba kuona zinthu zili kusintha ife tili kukonzeka kuchitapo ndi kuyankha pa vuto lilonse limene Amalawi kumana nalo koma mokhazikika ni modekha mtima kuti zinthu zikhale bwino koposa kale lonse. Tagwirizana kodi? Naimapo kanthawi imepo ngasinchimama kuno inuyo mwangodzuka kumene zeru zikadali zonse simnatope. Ndiye kuti nkulankhuleni moona mtima kuti ngakhale kuno ku Ntchisi South Ntchisi yonse mudziwe izi kuti dziko lino lili pa mndandanda woti lukonzeka ndipo zilutheka zinthuzo chifukwa zamba kale kuonetsa zipatso zake. Wina tamvera nazimayi wina pa 16 pano mwezi wa maomwewu asalole kuti chifukwa chonena kuti kathupi kanatentha kamba kakatemera ndiye kuti basi tisamwe mankhwalawa. Tiluchira chifukwa tili kumwa mankhwala amenewa ndipo zinthu zikukonzeka chifukwa tili kumwa mankhwala amenewa. Tere pa 16 pano mukavota bati kwantsalatu masiku 17 kani 18 ka ndiye kuti basi tikavota bati ni mwezi wa maomwewu. Ninamva kuti mdalembetsa kuno nzedi ndino angati mdalembetsa ukonso muliko nga uko nkhonde uko mdalembetsa ndithu mukavotera president nda tafulaniso mukavotera nda MP mukavotera nda kansala mukavotera nda gemu yatha bati nanga muyiwalaso ngati nanga kansala wina ujanda muluwadziwa vana vanu yava vanu. Ineyo nikuthokozeni kwambiri kuti lero anthu aku Ntchisi na Malawi wonse nafotokozera mnjira inaso zimene zuchitikazi. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. MCP kumaliza kulankhula pa Kuwi Trading Center mboma la Ntchisi. Ulendo waketu misonkhano ima kumema wanthu pakisankho cha pa 16 September 2025.
malo oyamba amene wa boma la Ntchisi apa tsopano ndi ulendo pa Ntchisi boma umene ndithu wa president kachitsanso msonkhano wina oyimayima. Muli ndine Mayeso Chikhadzula, tilandireni ku Blantyre. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose NBC.